Kamukha bahay ni Mamo. Antena. Opo, kamukha bahay ni Mamo. Tapos kukulurin ko yung flower. Pink. Pink. Oh yeah, pink. Oh, yes. Meron pink na flower. Mm-mm. Parang mas maganda. Mm-mm. Pretty color. Mm-mm. And orange for a honey. Orange lang for a honey. Yung ba orange yung mga honey? Mm-mm. Parang masarap. Tapos butterfly purple. Teka lang, kukunin ko. Ito, purple. Purple, butterfly. Pwede din koloran itong purple. Mm-mm. Kahit anong color. Tapos bahay ni Mamo. Red ba yung bubong ni Mamo? Mm-mm. Or kaya pink na lang uli. Ikaw, bahala ka. Diba pink yung bubong ni Mamo? Pink ba yun? Opo. Mami, wag mo na ako tignan. Sige. Ayan. Tapos, sensitive. Color pink. Pink, pink, pink. Yung leaf ng flower. Ito oh, Anong color yun? green. Teka lang. Ito yung green. Ayan. Ano pa? Ito bahay ni Mama, may flowers sa butterfly na, di ba? Mm-mm. Ano? Ano pa? Ano mo na?